Ti doi la buine man. Il 1 di Zenâr al è tal centri dal moment plui impuartant dal an. I 12 dîs e gnots magjics, jenfri Nadâl e Epifanie. Te ultime gnot dal an, il mont al ven disfat e rifat, il timp passât si ferme e il gnûf a pene nassût al tache. I lavôrs si fermin, i debits a scugnin di jessi paiâts, e je une usance di dut il Friûl, un mût di dâ e ricevi buine fortune pal gnûf an. Cuant che la int e lave vie, la matine dal prin dal an, a puartavin tes sachetis alc di dâ ai amîs, coculis e nolis, semencis di coce, fasûi e piçui miluçs par chei che si cjatavin vie pe strade. I fantats, cuant che a vevin sielzût une morose, i davin piçui regâi tant che une conferme dal so morosâ. Ma ancje i fruts a lavin ator tes cjasis biel domandant: Sops, sops, cocolas e lops, dait e no dait, in paradîs lait. Bon an, bon prin dal an, o spetâs trope robe, de bune man a mi. Cheste usance e ven da Aniorums. I romans le clamavin strenarum commercium, dâ e ricevi pomis e semencis. Simbui di gnove vite, al pues puartâ fertilitât e prosperitât par garantî la buine ande dal gnûf an. Demi, demi, miûts, miluçs e coculis, patatis di chês piçulis e cuargnui, une version de buine man de zone di Glemone. Mandi!